Tabi peninga nyadi selamat betemu baru selamat ninga ka cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke ngalih hari tu nyadi endang baka ke ngelama tu. Penatai aku ka merindang kita ka becherita ngambi ke bisi ditunga lebuh maya kita ke diau nuduk kediri pegila hari enam bisi enda peluang kitai ninga ke cherita nyadi pia mega dua tiga hari tu aku nyu ngenatai ke tiga iti cherita ba. Dian Linang Channel dalam sehari. Nyadi bisi nya kena kita beperindang lebuh diau hari minggu enggau hari enam laban angka aku enda ulih becherita pegila enggau lusa. Au. Au nya kebuah mayuh enda tu udah dibansi aku. Ha anang nagih kita. Nyadi peninga ngambi kitai terus beperindang ngena cherita ke. Ka dikenatai ka aku ba Dian Linang Channel ke sekali tu. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita chat ba tusun ke-enam. Au, tusun kelima tu tadi peninga cherita chat deleka ka aku naka. Bala sida iya ke nurun ngayau betuai ke tuai rumah Jenging begulai enggau tuai rumah Giling laban ka dua buah rumah tu aja sida iya ke bisi nurun ngayau maya nya deh laban rumah Damu iya ke debai sida iya nyau bisi penanggul laban bini tuai rumah Damu tang ngenyit sakit lumpuh kati kita nyebut enda ulih bejalai deh nyadi enggai tuai rumah Damu ninggal ke nya deh. Enggai nyadi tinggal ge ke nya aruh iya ukai ketegal tuai rumah Damu jai enggai begulai enggau sida iya. Nyadi. Datai sida iya ba endur ke patut kenu ko cherita, sida pan lalu ngaga langkau pemansuh umas nyauh nya ari rumah. Pia deh ko sida tu tadi. Nyadi betul maya nya tuai rumah Jenging lalu ngemai Bangkung enggau tuai rumah Giling Tabuh kenu ko cherita sida empat ngabas pengerapit rumah munsuh. Nyadi bejalai sida empat kenu ko rumah munsuh nya umbas iya ga dalam meniga puluh pintu angka bisi nya. Depeda sida iya, nyadi kuta nya endang sigi rapit, diperatika sida empat iya ari jauh, lalu orang ke jaga kuta bisi ga meniga iko, dipeda sida iya tak enda tinduk, endang sipa-sipa enda ngerakal orang nya jaga kuta kenu ko. Nyadi tusah ati Jenging laban nyadi ketuai. Sida iya deh pematak kayau mejenging tu. Maya nya ka penda laban iya nukar tuai rumah chambai suba. Nyo nama deh pulai sida iya ngagai bala ke nganti ba langkau pemansuh. Maya sida ke pulai nganti ba ngagai langkau pemansuh kenu ko cherita. Dia orang ke ba langkau pemansuh lalu bejako nanya sida empat nya tadi bah kati gaya rumah munsuh da peda kita empat bisi jalai asai kita ngalah ke nya. Pia deh ko sida iya nanya lama. Tuai rumah Jenging enda nyaut. Kenu ko tuai rumah Giling enda munyi, bangkung enda munyi, tabuh enda munyi. Pama diri sida tu. Tang meh tak lubah endar nyu ngaru pala. Maya orang ke nanya, Nai, lapa pia? Pia deh ko bala sida ke nganti dia. Nama tak begaru pala kati asai depeda. Tusah pia. Dia meh tuai rumah jenging lalu nyaut. Hih. Enti ne peda mata tak bisi amat nya. Enggau kitai betundi. Enti silap-silap ka pepedih kitai laban. Orang dia panjai diri rumah nya. Deh sangka baka nya aja angka bisi meniga puluh pintu. Pia deh ko tuai rumah jenging. Amat deh peda mata anang segi amat baka nya pia ko tuai rumah giling. Nyadi kuta sida iya pan Uma sia pengerapit. Nya utai ke ka dep perunding ni jalai kitai nama kediri ngagai kuta. Laban orang ke jaga kuta nya ukai siku dua, tiga kadang enda lebih iya ke dipeda nya. Pia deh ko tuai rumah Giling nyadi ari tisi kiba kanan udah diperati kami tak rapit magang. Enti enda nengah mua kuta, kitai sigi enda ulih masuk. Nyadi nengah mua kuta, pedih endar ga orang ke jaga dia tak enda nemu ilap. Tak meruan sipa-sipa. Pia deh ko tuai rumah Giling, Bangkung, Tabuh enggau tuai rumah Jenging madah ngagai bala sida ke nganti ba langkau pemansuh. Kenu ko cherita nyadi nyu kepuas sida berunding taja baka nya enggai nyadi kitai nikal baik alah baik enda kitai udah ngenatai kediri kitu. Peda ga. Bala kitai tu ukai semina kitai ke tuai aja tu, pia ku Jenging. Bala ke nembiak rumah kami nya, rumah kita sida Suring Bangga sida Maong nya aaa rumah kami nya sida Jumput sida Sentu sida Minggang bala Achuk nya Achat. Bisi enggau. Enti kitai tak nikal, mulut kitai ke tuai tu ulih tutup, sida ke nembiak nya ka enda nusi ila. Temu orang meda rumah munsuh manyai nya kuta tak rapit. Kitai tak dipadah ke orang mulai kediri. Diketawa ke orang kitai. Iya, pama kih. Unggal tuai rumah damu nya enti nemu kitai tu nikal ka enda ngemeli kitai. Pia deh ko Jenging bejako enggau sida dia. Nyadi uji ka aja tang selinting manah meh maya ke chukup ku kitai laban dia endur maya orang tinduk dia meh endur kitai nguji niki kediri. Anang salah maya orang empai tinduk kitai nyau udah mansang kin. Pia deh ko sida iya kenu ko cherita nya nyadi pemai dek meh kami tu unggal jenging. Ni maya ku dek chukup ku dek laban dek ga nyadi ketuai kitai pengiring pengemai kitai dek meh ke titih. Pia deh ku sida bukai au ti nitih ka aku bejimat. Belubah kitai nemu aku madah ni maya ke chukup pia deh ko tuai rumah jenging. Nyadi kenu ko cherita sebedau sida iya ngabas tau ukai ngabas tu ka ngalah ka rumah munsuh tuai rumah jenging lalu malik ngagai achat sinu ati iya. Meda Achat. Achat ditinggal kediri ditu. Takut ke munsuh bisi datai kitu lalu munuh iya mati ga tudah Achat tu. Nyadi dibai kin terabai iya ga udah nadai. Isa enda bisi utai endur belindung kena besilat. Terabai ga nadai. Baka ni meh aku ngerunding achat tu. Pia deh ko tuai rumah jenging. Kasih amat meh enti achat tu tak mati. Udah ga apai iya nadai jari sepiak nama meh penyadi simbah deh indai iya enggau sendi menyadi iya enti sema achat tu tak ketisi. Sapa ke nupi engkani bumai ke sida nya ila. Pia deh ko ati tuai rumah jenging lama iya anak munyi merening achat nya tadi. Kasih amat nyadi nyu kepuas iya. Hah pia deh ko enggai enda sebut meh tu. Pia deh ko tuai rumah jenging laban nesal dudi nadai reti. Nyamai agi aku nyebut tu diatu ngambi ke iya nya tau enggau kitai pulai baru. Pia deh ko tuai rumah jenging bejaku dalam ati iya kediri empu. Nyadi udah nya baru iya mansut ngagai bala mayuh dia. Nyadi beketo kitai dinga ke dulu utai ka sebut ku tu lebih agi igat achat kitu ke semak agi aku bisi utai ka sebut ka padah ngagai kitai ditu. Pia deh ku tuai rumah jenging sida lalu nganjak ngagai tuai rumah jenging laban maya ka ngalah ke rumah nya udah semak. Beketu ku tu. Rumah orang nya dipeda kitai, jelan iya pemanjai, dipeda mata bisi meniga puluh pintu, nya kami empat bela meda, enti siku bula, siku salah, siku ga enda salah. Nyadi kuta sida nya rapit, orang ke jaga kuta sigi enda ilap, enda nemu tinduk, meruan sipa-sipa. Nyadi utai ke ka disebut aku tu Igat Achat. Iya nadai utai kena belalai, nadai utai kena besilat. Terabai nadai ga. Nyadi munyi ko jako depadah ka aku sebedau tu igat. Dik anang enggau kami ngalah ke rumah kin tak belalai ditu. Takut ga aku meda dik nadai utai kena ngelindung dik sekali. Pia deh ko Tuai Rumah Jenging nyadi maya kami pulai ila kitai sama pulai enti aku sema nadai mayuh bulih pala dua igi sigi sigi beri ku kede laban ende nyu udah bebendar ka enggau ngayau kira baka ka bebalas ke barang apai de nya meh nya nemu kami tang kati ku enggau nyu sinu ga ku meda tinggal ditu aja meh de igat achat pia de ko. Tuai rumah jenging. Nyadi orang bukai lalu bejaku, Amat munyi ko aya dek nya chat. Ari ke nganjung diri ngagai orang kin manah agi dek nganti ditu. Ngambi kitai enda bulih pemedih nadai bulih penusah. Nyadi sema jaku kami ke mansang kin tak ketisi laban orang dek ga ulih mulai kediri ngemai berita ila. Tang enti kitai nyebela kin magang, kitai enda telaban ke orang nadai mai berita kitai pulai ila. Pia deh ko sida iya bejako ngagai Achat. Kenu ko cherita. Nyadi Achat enda bemunyi laban endang udah dipadah ke orang ke betemu enggau iya dalam mimpi, iya nya madah ke nama iya Apai Migul enda anang beluli ke terabai nya. Anang ingat ke nya. Enda ibuh ngena nya. Laban dik aku bisi enggau dik, nulung dik. Pia deh ko Apai Migul bejako enggau Achat dalam mimpi. Nyadi kenu ko cherita, Achat tu laban nya meh anembiak ke mereti. Ati iya deka amat enggau. Tang tuai rumah jenging nya tadi enda ngasuh enggai kumbai ngelaban jaku orang ga. Enti bisi nama hal agi nyu iya ga desalah ke orang. Au nya kebuah iya dasuh tinggal lalu tat ke aja meh dia. Kenu ko cherita nya nyadi tak enda bejaku achat enti tadi semina. Nagun kepala aja. Enda nyaut au. Enda munyi nya. Nyadi kenu ku cherita chukup meh maya tuai rumah jenging lalu ngemai sida iya angkat magang. Nyadi dipesan amat amat achat achat enti munsuh bisi tak Ngenatai kediri kitu, kitai enda nemu ukai ngajih kerangkang achuk mata. Nemu-nemu deh achat ngelalai kediri, anang ngayan kediri. Ngerari rari meh. Pia deh ko tuai rumah jenging, achat nagun kepala aja. Nyadi kami tu mupuk achat. Pia deh ko tuai rumah jenging. Nyadi kenu ko cherita, iya pejalai sida iya ka ngalah ke rumah ari endur sida langkau pemansuh sida entadi. Iya pejalai lubah-lubah nya laban ke nyubuk. Amih nadai bisi meh meniga batang insap datai din. Ba rumah munsuh nya. Tang enti pejalai berumah nadai pia sebatang insap pen ulih datai derumah deh. Enda bangat jauh sida nya tadi. Nyadi sida iya angkat kin bejalai belubah tu laban ka ngalah ke rumah enda tau berumban subuk amat amat enggai ke orang ninga lebih agi iya ke jaga kuta nya. Nya ka ditemu ke dulu. Kuta ga sigi dipeda rapit. Nya utai ka ditemu ke sida ai dulu kenu ko ngambi ka nyamai deh enti orang ke jaga kuta nya udah mati udah alah laban sida iya orang derumah empai nemu sada ada deh niki mepat orang ke tinduk deruai. Nya ko runding sida tu tang ulih suba sida enda sida iya lalu nguji enggau naka ulih bejalai mansang ngagai rumah kenu ko cherita nyadi. Tuai rumah jenging ngiring sida dulu. Nyo bejalai meh sida iya tak belubah-lubah. Nyadi tak empai entu bangat lama sida nya udah ninggal kachat ba langkau pemansuh. Dia machat lalu bisi ninga orang ngangau ke iya nyebut nama iya. Achat! Nama dik tak duduk aja dia. Pia deh ko orang nya. Nyadi acha enda meda laban utai ke petang. Dini enda orang ngangau malik kanan malik kiba bebingas tudah acha tadi. Nyadi jari iya sepiak megai sangkuh, jari iya sepiak megai duku ilang iya udah ba ulu nya deh. Enti orang nya kia kenu ko iya sigi. Demal ke enggau sangkuh nya enda entu jugau achat tu nya besedia amat nya. Nyadi meda baka nya benung ku bebingas orang nya ngangau baru neh nama gaga dek dugau da achat. Pia ga ku orang nya sekali nyawa tadi dinga demua din tang sekali tu ngangau ke ari belakang enda agi meda orang nya ndai amat pama utai tu. Nyelai enda sapa enda nya. Nyadi Achat agi bebingas malik kiba, malik kanan, malik ke mua, malik ke belakang ngiga sapa orang nya tadi. Kenu ko. Nyadi tenda berasai orang lalu nempap tanah bau pia nempiak dia ukai nempap nganu nempiak tanah bau. Heh tu aku Achat. Pia deh ku orang nya. Malik Achat. Peda iya rangkal orang nya. Tak besai. Kenu ko cherita, orang nya ke datai kia. Nyadi empai entu dipeda achat mua laban ke hari malam. Dia orang nya tadi tak nyirut ke insap iya terang as api insap nya laban chelik nya tadi disirut ke. Nya baru achat meda nya meh apai tuai orang ke betemu enggau iya dalam mimpi deh. Kenu ko cherita nya apu nya achat udah ngelala aku deh. Pia deh ko apai tuai nya nyadi achat nagun kepala iya ih anang duduk ditu achat mupuk tua ngalah ke rumah orang nyin. Pia deh ko orang nya bejaku enggau Achat, Nih, udah dulu bala sida aya tuai rumah jenging tadi deh. Pia deh ko Achat bejaku enggau orang nya. Eee dulu pun sida iya dudi meh sida datai ari tua. Sida nya tak lubah-lubah sida iya nyubuk. Bisi aku mansa sida tadi ngetu dulu menyu berandau sida iya bekeni ko ka niki ke rumah berunding ke orang ke nyaga kuta. Ukai tak bejalai terus lalu ngerencah mua kuta enda. Tua dulu datai din legi deh. Pia deh ko orang nya aram machat nitih ka aku deh. Nama utai ke nangi ke deh. Pia deh ko Orang nya nyadi angkat achat tadi kenu ko cherita titih ke singkang ko. Pia deh ko orang nya enti ku kechit kechit deh lagi. Pia deh ko orang nya bejako enggau achat. Nyadi kenu ko cherita achat angkat. Orang nya pan lalu nyingkang kaki Achat lalu nambak abi kaki tadi nyingkang. Kenu ko, kira bisi empai entu lama enda seduai udah bejalai dia orang nya lalu engkechit. Kenu ko cherita nya, Achat pan lalu nitih ke orang nya engkechit. Nyadi maya seduai ke engkechit tadi tak enda berasai seduai kenu ko cherita nyau udah dulu ari bala sida rumah jenging tuai rumah jenging iya ke dulu agi angkat tadi. Nyadi leka kitai dulu ngenang achat enggau apai migul nya ke udah ngelih bala tuai rumah jenging. Diatu kitai nyau ngenang sida tuai rumah jenging iya ke bejalai enta deh. Meda sida iya utai ke ngkechit terebai baka atas pala sida te dua iko. Nyadi kumbai sida iya nama enda utai nya. Burung enda patut ga burung terebai malam baka tu. Entambah enda patut ke besai enda utai nya tadi. Pia ku sida iya. Nama nya utai nya tak ngelambung pala kitai. Nama nya burung manah, burung jai. Pia deh ko sida tu tadi. Ih enti iya burung jai. Mati ga kitai. Enti iya burung manah. Mujur ga kitai. Pia deh ko bala bukai nadai utai dek kenangi ke agi tu kitai nyudah datai ba rumah munsuh tu. Pia deh ko sida iya kira datai ba rumah munsuh nya sebuti ke empai datai ba tengah laman munsuh tang nadai jauh agi. Kenu ko cherita ari rumah munsuh nya nyadi tak ninga jaku bala ke munyi nya tak dipajak ke sida iya pejalai. Kenu ko iya meh sida datai ba tengah laman rumah munsuh. Peda sida iya kuta munsuh nyau udah terumpang. Dinga sida iya meda kuta nya ke terumpang sida pan lalu majak pejalai ke mua dinga sida iya nyau beketeruik aja nyau bekedemik aja nyau beteriak aja utai ke derumah nyau bekesetak kenu ko cherita utai ke derumah din iya ke madah kediri mati madah kediri mati iya ke nyerauh madah kediri parai madah kediri parai ke derumah. Bisi mega iya ke nyebut ngasuh rari kenu ko cherita macham utai ke dedinga bala tuai rumah jenging nya. Ha nyadi alit enda ati sida iya apu bisi orang dulu ari kitai ngerumpang kuta tu nasib amat meh nya begulai kitai enggau sida nya. Pia deh ko tuai rumah jenging nyadi sida iya lalu niki ke rumah kenu ko nyamai meh sida iya niki laban kuta nyau udah terumpang. Nyadi maya nya sida iya niki iya medatai ba tanyu munsuh ke ba tanyu mayuh udah betegaring niki tama sida ke ruai peda sida iya orang tak benung bepantap puting setak Makulu. Kenu ko tang iya ke ari tengah rumah tu kin tadi mayuh udah betegaring. Ha apu din udah ke pantap sapa enda pia deh ko bala sida tuai rumah jenging nyadi kenu ko cherita laban orang nya tadi begau tunga rumah Makulu tuai rumah jenging ngemai bala iya. Nyerang tunga kili kitu. Nyadi orang ke kili tu mayuh udah mati tadi laban ke ngesah orang ke bepantap ari tengah rumah nya kulu kin. Nyadi nyu mimit aja munsuh ke agi pansut tinggal dudi nya ke laban bala sida jenging bala sida bangkung iya ke ba rumah nya kenu ko nyadi sida sida iya bela ngati kediri nadai sida iya ngira orang ke bepantap puting mekulu laban hari ke agi malam ngira ngidup kediri bepantap ngelaban munsuh puting mekili nya bela ba rumah nya nyamai deh sida nyau bisi orang enggau begulai kenu ko cherita nyau lama kelama sida ke bepantap dia kenu ko hari pa nyau pagi sepagi. Munsuh pan nyau tinggal mimit semimit. Nyau terang nal hari kenu ko cherita dia munsuh iya ke enggau sida belaban puting mekili tu kira tinggal dua tiga iko nyadi bala sida iya pan nyau bisi berasai lelak tang taja baka nya Bala kengka bala sida ke ari rumah Giling enggau rumah Jenging nya tadi enda nitih Jenging ngelaban munsuh Puting Mekilik tu nadai mayuh nya deh utai ke laban sida laban nya udah mayuh delaban Achat enggau Apai Migul. Kenu ko cherita nyadi nyau tawas nalari munsuh Puting Mekulu udah nadai agi. Orang ke bepantap ba puting Mekulu nya tadi pan nyu ngetu nadai dipeda bepantap agi. Nyadi leka kitai dulu ngenang sida jenging ke pantap Mekilik kenu ko. Diatu kitai nyu ngenang Achat enggau Apai Migul. Nyadi udah munsuh iya ke nelaban seduai tunga kulu kin udah ambih. Nyau nadai agi Apai Migol madah diri empu pulai nyadi legi dek ngemai bala kita nyin ngumpul pala pia dek ko Apai Migol aku mupuk mulai kediri. Ditu meh dek nganti bala kita nyuda mih nyin tinggal bisi menua iko da enda lama nya legi. Pia ko Apai Migol bejako enggau Achat. Au pia dek ko Achat. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke bepantap enggau munsuh puting Mekilik tadi amat enda lama udah nya munsuh ke puting Mekilik pan ambih laban sida iya nadai agi. Sida iya bela ngetu nyadi maya ke ngetu sida iya malik ngagai puting Mekulu, puting Mekulu pan udah ga ngetu neh. Pia deh ko sida iya. Sapa enda orang ke ngalah ke rumah tu dulu ari kitai Puting Bengkulu nyin tak bisi siko ke dugau dugau din. Pama laban orang nya enti pia tak siko iya aja nya depeda. Bangkai munsuh nyu betemaring aja mayuh ari laban kitai Puting Mekilik tu. Pia deh ko. Tuai rumah jenging agi ga orang nya tang ngerumpang kuta nya. Da deh dulu kitai kuta udah terumpang niki ari rumah tadi ke rumah tadi dulu kitai. Sapa enda nya? Nya sigi amat antu nya. Raja berani nadai patut. Nadai meda kaban enggau iya. Tak iya aja agi duduk deruai legi kitai kin. Meda orang nya tang kitai ngumpul pala kitai tu dulu enda lah nyerebai nya pantap. Enda ngemai pala. Pia dek ko tuai rumah Jenging bejako enggau bala sida dia. Nyadi kenu ko cherita sida iya nganti hari ke nyau terang amat amat baru ka mumpung pala sebelah ruai nya. Ya. Nyadi sida iya empai mumpung pala empai nanya sapa orang ke Makulu empai empai datai kin jam kitai. Madah ka aku umas ngetu pia deh ko jam. Nyadi peninga au cherita chat ba tusun ke enam leka ke ditu. Nyadi tusun ke tujuh dinga kitai baru pegila kini lusa kini enda nemu besemaya aku laban pegila hari enam engka aku nadai ditu hari minggu engka nadai hari nyadi tinggal kitai dulu sema bisi engka mekelemai ka penda ngetu ditu ga au. Nyadi arap kita teperindang aku. Taja pan cherita tu asai ke agi mekang enda temu sapa orang ke belaban enggau munsuh Puting Mekulu nya. Nyadi Puting Mekilik udah ambih laban sida iya tang nadai ngachau. Ba tusun ke ka datai temu iya ila. Nyadi ka penda tinggal ke ditu. Nyadi arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.